Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Chi teˇ ha pa, ngaˬ hui ca nyi teˇ g'aˇ htaˇ, chi teˇ ha pa chaw awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ ha pa, mehˆ kaꞈ hkiˇ awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ ve awˬ ha pa hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ kaꞈ hpehꞈ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ g'uiˬ le, yaˇ nu yaˇ nehˬ teˇ g'uiˬ cawˇ yehˬ hpaw ve awˬ ha pa, 2025 hk'awꞈ jehˬ liꞈ henˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ ha pa hpehꞈ yoˬ le. K'o ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ, awˬ ha pa chi teˇ awˬ pa le, yaˇ awˬ pon mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ g'a nawˬ tu leh, awˬ pa awˬ e kaꞈ yaˇ htaꞈ cuˇ ve cawˇ yehˬ hpfuhˇ maˇ k'oˆ le, g'a yehˇ cawˇ ve awˬ hkui awˬ hk'aˇ teˇ awˬ pa e g'aꞈ hkiˇ g'a k'awꞈ taˍ k'o, hpu g'a k'awꞈ ca ve awˬ ha pa hpehꞈ ve yoˬ. Leh chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui 12 taˇ maˇ heˆ kaꞈ maw hoꞈ henˇ awˬ taˍ ve ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ teˇ g'uiˬ le, awˇ g'aˇ cawˬ meh le henˇ peuˬ ve. Hk'e te chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo chi yawˇ hui ve awˬ ha pa mehˬ chi ve cawˇ yehˬ lonˉ hk'aw g'aꞈ ca leh cawˇ yehˬ lonˉ hk'aw henˇ tuˬ le. K'o G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, ฟ้าใส k'oˆ le, yawˇ kaꞈ มหาลัยธรรมศาสตร์ hk'aw kuˉ hteꞈ le, คณะศิลปศาสตร์ g'a henˇ taˍ ve le. Chi awˬ lawn teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, ngaˬ hui ve DJ naˍ hk'aˇ bon yaˇ leh saˍ laꞈ haꞈ miˇ ve yaˇ hpehꞈ yoˬ le. น้องแพรว k'oˆ le, chi มหาลัยแม่โจ้ คณะบริหารธุรกิจ g'a ve le yawˇ le. K'o shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o a shu meh le, ngaˬ yaˇ paˍ yoˬ ce. Ngaˬ yaˇ paˍ kaꞈ มหาลัยกรุงเทพธนบุรี awˬ k'awꞈ caˉ henˇ tawˍ ve le. Chi G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ k'o, น้องพีช k'oˆ le, chi ve awˬ na nyiˉ leh ehˍ lonˉ ve yaˇ chi ngaˬ hui ve bon kawehˇ ve awˬ shaˍ paˍ le. Chi awˬ มหาลัยแม่ฟ้าหลวง คณะทันตแพทยศาสตร์ le. Oˇ chi ve saˍ laꞈ g'uˬ hpawˇ henˇ ve le chi, ciˬ te hpawˇ ve. K'o teˇ nyi k'o ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ neˇ le, chi ve คลินิกทันตแพทย์ hpaw ve k'o ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ ve awˬ pon ve awˬ hpfuhˇ cawˬ naˉ sheˍ le. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh yoˬ le. Hk'e te leh yawˇ hui awˬ ta kaꞈ ha lehˬ naˉ, hk'e yawˇ hui ve yehˬ ka awˬ ta kaꞈ ha lehˬ naˉ, caˉ leh yawˇ hui awˇ g'aˇ cuˇ yiˍ ca ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'awꞈ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ piˇ leh, leuˉ leh awˬ pa awˬ e kaꞈ yawˇ hui htaꞈ awˇ g'aˇ htaꞈ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ ga piˇ g'a tuˬ, yawˇ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ leh, yaˇ hk'a dehꞈ ga g'a tuˬ le. G'uiˬsha geh chiˇ aꞈ ve hk'e te ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi awˇ g'aˇ htaꞈ dawˇ nawˇ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui htaꞈ bon g'a ga lawˬ piˇ le. Chi teˇ hkui G'uiˬsha Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˇ dawˇ nyi shiˍ htaˇ, teˇ geh bon lawˬ shaˍ le. Ngaˬ htaꞈ jaˇ awˬ pa G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ shiˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ awˬ yanˇ peꞈ laˇ taˍ peuˬ ve, ngaˬ hui nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ co ha mehˆ shiˍ hpaw laˇ. Teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui hk'a te ve nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ hpfuhˇ g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo cuˇ leh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ ha pa chaw hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ nyi peu kaꞈ Nawˉ-e ve mawˬ k'oˆ ma le. Nawˉ-e mawˬ teˇ yanˇ htaˇ nyi ma hk'aw ha lehˬ k'oˆ ma le. Dawˇ sha ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve. Ngaˬ ca nyi teˇ yanˇ htaˇ mvuhꞈ cawˬ, a suhˉ teˇ ha pa k'o shaˉ ha pa htaˇ mvuhꞈ cawˬ, suh k'oˆ ma le. Suh ve yaꞈ hk'aˇ chi teˇ ha pa gaˬ k'o Nawˉ-e k'awꞈ hpehꞈ la k'oˆ ve, chi teˇ maˬ cawˬ suhˆ tcuh hawˆ tcuh ve a shaꞈ le. Suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ a shaꞈ k'awꞈ cawˬ tawˆ la g'a ve. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ ha pa cawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ ha pa k'oˆ cawˬ a hk'e le meh k'oˆ ve, chi teˇ ha pa yoˬ. Mvuhꞈ caˇ vaˇ caˇ paˍ kaꞈ shaˉ maˉ te ve, caˬ te ve, aˬ ma te kaꞈ chi teˇ ha pa te ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh chi teˇ ha pa ca te la ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh teˇ ha pa nyiˇ ha pa htaˇ maˇ te ve le. Chi dawˇ nyi tuˬ cawˬ mehˍ. G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ yawˇ hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ le. A hk'e le meh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ teˇ ha pa k'awꞈ teꞈ tu la ve le. Awˇ ha pa htaˇ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ nyi a, ngaˇ ha pa k'o mvuhꞈ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ ha pa gu hehˉ ve gu teh taˍ ve. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve le. Awˬ lawn lonˉ ma teh taˍ ve chaw, a shaꞈ po suh ve, a shaꞈ awˬ pon suh ve le. Liꞈ hpu Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12 ehˉ 24 leh 26 yaꞈ shi htaˇ g'aw k'ai taˍ peuˬ ve htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui hk'a geh henˇ shiˍ tcuh gaˇ le. A shaꞈ po suh ve, Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ hui nyi mawˬ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ suh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh ve leh, nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui a shaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ pon g'a suh ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ. A shaꞈ oˇ ve ngaˬ hui caˉ leh k'awꞈ haꞈ shaˉ g'a tuˬ chaw ngaˬ hui g'a suh ve, ka naˉ 25 hk'aw k'oˆ taˍ ve le. Leh oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Ka naˉ 26 hk'aw k'oˆ taˍ ve, teˇ law peuˬ teˇ law hk'a geh henˇ shiˍ k'ai ve le. Awˬ lawn teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon suh ve le. Ka naˉ 24 hk'aw k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, caˬ yawˇ teˇ shiˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo maˇ ci leh maˇ luˬ maˇ suh ve k'o, awˬ yawˇ teˇ shiˍ tiˉ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, luˬ k'ai suh k'ai ve k'o, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui hk'a geh henˇ shiˍ k'ai le. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve chi tawˇ hkawˇ chi a yehˉ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ mehˍ. Liꞈ hpu awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo 134 pawˆ hk'a gaˬ cawˬ taˍ ve, leh Yoˇhanˬ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ 25 pawˆ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ yehˇ ve, Ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ k'oˆ piˇ, awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ yaw piˇ ve le ne, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te caˉ daꞈ ve le. Laiˉ g'aˇ chi hk'e na nyi hk'awˇ cawˬ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chi awˬ tcuhˉ tcuhˆ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ maˬ. K'oˆ kaˇ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ Liꞈ hpu teˇ tawn chi teˇ tawn g'aw k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ k'o, chi awˬ Htaiˇ k'o เราบอกความจริง, Kaˇlaˇ k'o Very very truly I tell you le, Heˍlaˍsaˆ k'o อาเมน อาเมน, อาเมน อาเมน chi awˬ ngaˬ hui bon lawˬ peuˬ htaˇ tehˬ mehˍ le. Ngaˬ hui bon lawˬ peuˬ htaˇ k'o, ngaˬ hui hk'a geh อาเมน k'oˆ mehˍ le. Ngaˬ hui อาเมน hpoˆ k'oˆ chi, ngaˬ hui htawˆ hk'aˬ yoˬ, oˇ teˇ g'aˇ lawˬ hk'e le hpehꞈ la piˇ, oˇ hk'aˇ suh hpehꞈ k'ai piˇ, oˇ hk'e k'oˆ gaˇ leh htawˆ hk'aˬ ve naˉ อาเมน k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi อาเมน chi awˬ hkuiˉ puiˍ ca chehˇ la k'oˆ maˬ. Ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve chi, อาเมน chi awˬ hkuiˉ puiˍ teh laˇ chi tcuhˉ kuiˬ chi caˉ leh yawˇ k'awꞈ k'oˆ k'awꞈ yaw k'ai ve awˬ ceuˬ awˬ yanˍ oˇ chi a yehˉ uiˍ jaˇ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te. Oˇ hk'e k'oˆ gaˇ mehˍ tcuhˉ kuiˬ. A hk'e le yaw baˬ ve maˇ heˆ. A hk'e le kaˇ tcuh baˬ mehˍ. G'a kaˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ hui shaˍ tiꞈ g'a te ve, teˇ yanˇ yanˇ g'a te tawˆ la ve, tawˇ hkawˇ oˇ ve hk'aˇ suh nawˬ hui g'a g'aꞈ te ve, oˇ hk'e le ve tcuhˉ kuiˬ k'oˆ maˬ. Chi htaꞈ pa taw, aˬ htoꞈ ma le, a yehˉ uiˍ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ hui mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, suh ve awˬ ceuˬ chi a shaꞈ k'awꞈ piˇ piˇ g'a ve le. Ngaˬ hui nyi mawˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Chi ngaˬ hui shiˍ hk'e le yoˬ. Caˬ yawˇ teˇ shiˍ chi miˬ chaˇ hk'aw ci loꞈ e leh kuiˇ leh suh leh awˬ yeˬ k'awꞈ yeˬ taˆ la ve, awˬ yeˬ yeˬ taˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le, awˬ shiˍ k'awꞈ nawꞈ la ve. Chi ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ chi na g'a k'oˆ maˬ. Awˬ ceuˬ awˬ yanˍ chi teˇ hk'e le ve, chi ve laˇ a yehˉ uiˍ jaˇ, chi ve laˇ a yehˉ te k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ heˆ mehˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ ha nyiˇ ha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, awˬ ha teˇ ha awˬ lawˉ teˇ maˬ k'o, caˬ yawˇ ve awˬ shiˍ miˬ chaˇ hk'aw ci leh suh leh yeˬ taˆ la ve chi teˇ maˬ awˬ ha. Awˬ ha nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh tuˬ, yawˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ, yawˇ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve chi awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve awˬ shiˍ k'oˆ gaˇ ve mehˍ le. Co ha hpawˇ ve awˬ shiˍ, htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ miˬguiˬ chaw yaˇ chi suh ve co ha hpawˇ a shaꞈ maˇ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laˬ leh yawˇ laꞈ ka hk'oˆ hk'aˬ suh leh yawˇ k'awꞈ teꞈ tu la leh yawˇ ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ g'a ve, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ 10 ehˉ 45 hk'aw k'oˆ a le. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ shu yawˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ awˬ pon laˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ shu awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ leh chaw maˇ maˇ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ yawˇ laˬ leh a shaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve le. Chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ leh htaiˍ hk'awꞈ leh a shaꞈ piˇ tuˬ, a shaꞈ k'oˆ chi co ha hpawˇ ve a shaꞈ, G'uiˬsha geh chehˇ tuˬ a shaꞈ, co co taiˍ taiˍ ve a shaꞈ. Awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve Yoˇhanˬ 23, ehˉ 24 leh Maˍkuˆ 45 hk'aw, chaw maˇ maˇ, maˇ maˇ ve tawˇ hkawˇ chaw biˇ lawꞈ jaˇ ve k'oˆ ve, biˇ lawꞈ jaˇ ve. K'oˆ kaꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ve hiˉ hiˉ laˬ g'aˇ chaw yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve a shaꞈ yawˇ piˇ g'a k'oˆ chehˇ ve, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ mehˉ k'ai, yawˇ oˇ hk'e ceh ceh piˇ tuˬ ve a shaꞈ kanˇ paˆ cawˬ ve k'oˆ ma, biˇ lawꞈ ve tcuhˉ kuiˬ le. Teˇ piˆ teˇ hkuˇ chi teˇ meh hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ hk'oˆ chi hk'a peu-eˬ. Ngaˬ hui tawˇ g'a le. Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ ve 6, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw 5000 g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve, hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ nyiˇ hkeh, oˇ ve chaw awˬ hiˆ aˬ htoꞈ ma le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ a shaꞈ piˇ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ, yawˇ hk'a biˇ hk'a lawꞈ piˇ g'a ve tehꞈ awˬ hiˆ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, yawˇ awˬ to htawˇ kaꞈ yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ co ha teꞈ piˇ lawˬ ve hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve le. Hkaoˍmonˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkaoˍmonˇ oˇ ve chaw ngaˬ hui hk'a dehꞈ ca k'oˍ g'aw nyi ve k'o, htaiˇ ve kaˇ laˇ ve k'o, ba leˇ, hk'aˇ ba leˇ te ve mehˍ le. Laˇ huˍ ve k'o, choꞈ, choꞈ k'oˆ ve le. Choꞈ oˇ ve chaw ba leˇ k'oˆ gaˇ naˍ. Oˇ ve chaw Yeˍsuˆ teꞈ tu la ve htaꞈ caˉ daꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la htaꞈ pa taw leh yawˇ a shaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ g'a ve chaw aꞈ, awˬ hiˆ ngaˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, caˉ leh ngaˬ hui hk'a dehꞈ na g'a k'ai tcuh gaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ yaw ve, Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, awˬ hiˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ htaꞈ ca ve maˇ heˆ. Hkaoˍmonˇ hk'a boˆ g'a caˇ ve pa taw ceh nawˬ hui ngaˬ htaꞈ ca ve yoˬ. Hk'a dehꞈ na le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Awˬ hiˆ htaꞈ pa taw nawˬ hui ngaˬ geh laˬ ve maˇ heˆ. Hkaoˍmonˇ htaꞈ pa taw leh nawˬ hui ngaˬ geh laˬ ve, hkaoˍmonˇ chi hk'aˬ htaˇ tawˆ la ve, hk'aˬ htaˇ g'a caˇ ve le. Hkaoˍmonˇ chaw 5000 g'aˇ caˍ piˇ chaw anˇ tuˬ, k'oˆ kaˇ k'o nawˬ hui chaw anˇ tuˬ teˇ g'aꞈ ca ve, anˇ tuˬ htaꞈ pa taw leh ngaˬ geh tiˉ laˬ ve, anˇ tuˬ oˇ ve teˇ chaw ngaˬ awˬ hiˆ hpeuꞈ maw maˍ laˇ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma awˬ hiˆ le. Ngaˬ lehˬ Yaˇ hpu ve G'uiˬsha, miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la leh nawˬ hui htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ nawˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ ve G'uiˬsha, ngaˬ awˬ hk'aw lo yonˍ oˇ ve teˇ maˬ awˬ hiˆ hk'aw yonˍ k'oˆ hpehꞈ tcuh gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ awˬ chi awˬ hkaoˍmonˇ teˇ g'aꞈ ca ve, anˇ tuˬ teˇ g'aꞈ ca ve, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la tuˬ teˇ g'aꞈ ca ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve, naˬ ve gawˬ ve, ngaˬ hui haˍ g'awˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ ponˬ laˇ ve chi teˇ g'aꞈ ca ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ hiˆ chi teˇ maˬ maˇ na g'a cawˬ maˇ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo, Laˇ huˍ yaˇ chi teˇ meh htaiˇ chaw kaꞈ, chi htaꞈ pa taw Yoˇhanˬ ve liꞈ chaw awˬ hiˆ ve k'oˆ ve teˇ maˬ suhˍ maˬ hk'a dehꞈ cawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma te leh suhˍ maˬ le, suhˍ maˬ ka naˉ suhˍ maˬ chaw Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ, ngaˬ hui ca nyi teˇ htaˇ, G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ kaꞈ, hk'awꞈ nyi hpanˍ leh suhˍ nyi teˇ nyi k'o g'aˇ jehˇ nyi te ve le. Suhˍ ve teˇ maˬ ka naˉ mehˆ suhˍ chi a yeˇ uiˍ ve k'oˆ ma. Chi Yoˇhanˬ ve liꞈ hk'aw kaꞈ suhˍ maˬ cawˬ mehˍ awˬ hiˆ. Yoˇhanˬ chi Yeˍsuˆ anˇ tuˬ te chaw yawˇ anˇ tuˬ maˇ yehˇ tawˇ hkawˇ, yawˇ awˬ hiˆ yehˇ ve, sign หมายสำคัญ yehˇ ve le. Suhˍ maˬ awˬ lawn teˇ maˬ chaw a pehˉ meuˇ g'uiˬ, iˉ kaˆ a pehˉ meuˇ g'uiˬ hpehꞈ tcuh piˇ ve le. Ka naˉ uiˍ 2 hk'aw, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ gu na-e piˇ ve, ka naˉ uiˍ 4 hk'aw, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o chaw naˬ teˇ g'aˇ htaꞈ gu na-e piˇ ve, awˇ maˬ teˇ maˬ chaw 5000 g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ ve leh, ngaˇ maˬ teˇ maˬ mehˆ cuˉ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ gu na-e piˇ ve, Yoˇhanˬ 9, hkawꞈ maˬ teˇ maˬ Laˍzaˍruˆ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ ve, Yoˇhanˬ 11. Awˬ hiˆ teˇ nyiˇ shehˆ awˇ ngaˇ hkawꞈ chi teˇ g'uiˬ chaw, awˬ hiˆ awˬ leh meuˇ teˇ maˬ ve awˬ yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ mawˬ k'ai chehˇ ve, mawˬ peu laˇ chehˇ ve k'oˆ ve, oˇ ve aˬ htoꞈ ma le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh k'oˍ lo k'awꞈ teꞈ tu la leh, a shaꞈ k'awꞈ piˇ ve, htaiˍ hk'awꞈ a shaꞈ k'awꞈ piˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui chi teˇ nyiˇ shehˆ awˇ ngaˇ ceh tiˉ gaˬ ve, suhˍ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ na g'a ve, maˇ haꞈ yuˬ ve cawˬ maˇ, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ mehˍ. Nawˬ teˇ nyiˇ shehˆ awˇ ngaˇ hk'awꞈ ceh g'a leh, suhˍ maˬ teˇ maˬ nawˬ maˇ na g'a k'o, nawˬ maˇ haꞈ yuˬ k'o, chi ve a yehˉ uiˍ jaˇ. Yoˇhanˬ aˬ htoꞈ ma te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha hpehꞈ ve, G'uiˬsha geh chehˇ taˍ ve leh, miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la leh, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo paw la ve, laꞈ ka hk'oˆ lo chaw yaˇ ve venˇbaˆ htaꞈ pfuhˇ leh yawˇ yuˬ baˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve le. G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ htaꞈ chiˇ nyi-oˆ k'oˆ ve le. Yoˇhanˬ aˬ htoꞈ ma te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn G'uiˬsha hpehꞈ ve, chaw yaˇ geh paw la ve chi taw taw bvuhꞈ ve le k'oˆ lo, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ heˆ ve maˍ hk'aˇ, yonˍ hk'aˇ tawˆ la ve, Gnostic k'oˆ le, Gnostic ve yonˍ hk'aˇ cawˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ cawˬ maˇ daꞈ, G'uiˬsha cawˬ awˬ ha, co ha cawˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ hk'aˬ hk'e te leh maˇ daꞈ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ geh ca paw la g'a ve le, hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Bon maˍ hkawˇ chi teˇ g'uiˬ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve, Gnostic cawˬ yawˇ hk'aˬ hk'e te yonˍ ve le. Chaw yaˇ cawˬ ponˬ ve hpehˇ ve htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ cawˬ, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chi hk'e te g'aˇ hteꞈ maˍ ve. Chi htaꞈ pa taw, Yoˇhanˬ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ ca g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na mehˍ leh chaw yaˇ geh paw la mehˍ. Chaw yaˇ geh paw la leh laꞈ ka hk'oˆ lo chaw yaˇ awˬ ta hk'aˬ suh ve mehˍ. Awˬ lawn chi teˇ g'uiˬ bvuhꞈ keu cawˬ, chi ve maˍ yaꞈ ve awˬ moˍ htaꞈ tawˍ daꞈ a naˉ maˍ hkawˇ, maˇ heˆ heˆ maˇ cawˇ ve bon maˍ hkawˇ aꞈ, shu maˇ na yaꞈ tuˬ, shu na g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ chi hk'e te bvuhꞈ keu laˇ ve. Yaꞈ htaˇ ngaˬ hui bon kuˬ hkawˇ g'aw k'ai hk'e le le, yawˇ chi hk'e te bvuhꞈ teh laˇ ve, ngaˬ hui a shiˍ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Ngaˬ hui yonˍ tuˬ awˬ pon bvuhꞈ keu laˇ ve. 325 hk'awꞈ AD, 325 hk'awꞈ kaꞈ, maˍ yaꞈ ve awˬ moˍ k'awꞈ tawˆ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha maˇ heˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ tehˬ awˬ na chaw yaˇ kaꞈ maˇ heˆ. Chi hk'e te leh maˍ chehˇ ve awˬ moˍ k'awꞈ tawˆ la ve, awˬ suhˉ maˇ heˆ, awˬ peˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ g'uiˬ chi yawˇ kaꞈ yawˇ awˬ moˍ shawˍ naˉ, heh hpuiˇ hk'e le te leh, yawˬ aꞈ ca g'aꞈ chiꞈ la ve, oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, cuˉ caˬ kaꞈ pawˇ daꞈ leh, yonˍ hk'aˇ teˇ maˬ k'awꞈ te tawˆ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mehˍ, awˬ tehˬ awˬ na maˇ chaw yaˇ mehˍ k'oˆ leh, Nicaea ve yonˍ hk'aˇ, 325 hk'awꞈ AD chi hk'e cawˬ ve, yaꞈ nyi 2025 hk'awꞈ maˍ yaꞈ ve awˬ moˍ kaꞈ chi ve yoˬ mehˍ le. ลูกชิ้นแชมป์ hk'e le naˉ yawˇ awˬ meh. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ลูกชิ้นแชมป์ hawˇ ve maˇ heˆ. Chi ve kaꞈ G'uiˬsha shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ ve G'uiˬsha ve awˬ lawn chi yuˬ yawˇ ve k'oˆ ma. Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ aꞈ Awˬ pa G'uiˬsha kehˉ a ciˉ yuˬ nehˬ ve, chi hk'e te maˍ chehˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ chi ลูกชิ้นแชมป์ ca caˇ ve maˇ heˆ laˇ, yawˇ ve bon maˍ hkawˇ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ na chehˇ cawˬ maˇ mehˍ le. Maˇ shiˍ mehˍ, ngaˬ hui awˬ chi hk'aw cawˬ mui chehˇ kaꞈ ca cawˬ ve naˍ. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui sha teꞈ te tuˬ loˍ ve, nawˬ hui liꞈ g'aw g'a paˍ teˇ g'uiˬ, Htaiˇ liꞈ g'aw g'a paˍ teˇ g'uiˬ chi hk'aw, QR code chi สแกน leh ca g'aw nyi. Shu hk'a dehꞈ bvuhꞈ tawˆ la ve chi hpaˇ chi hk'aˬ hk'e te maˍ yaꞈ ve, G'uiˬ law sha law G'uiˬsha shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ ve G'uiˬsha awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ ve, yawˇ maˍ ve maˇ cawˬ. Liꞈ hpu aꞈ yaꞈ ve, chi yoˬ a yehˉ uiˍ jaˇ ve Yoˇhanˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw G'uiˬsha k'aꞈ hpehꞈ leh chaw yaˇ geh paw la leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh ve, yawˇ suh ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui co ha a shaꞈ g'a ve, ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ a shaꞈ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui a shaꞈ g'a ve, yawˇ teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ te maˍ laˇ ve, yawˇ laꞈ ka hk'oˆ suh ve ceh teˇ meh, ngaˬ hui htaꞈ co ha a shaꞈ peꞈ laˇ ve ceh teˇ meh, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ ve shu awˬ pon kanˉ te ve shu ceˬ te ve, yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ hkui sheh htaꞈ tsuhˇ piˇ ve, chi ve chaw awˬ hoꞈ awˬ ha chi teˇ maˬ chaw ngaˬ hui yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le te g'a tuˬ chaw ngaˬ hui kaꞈ g'a suh ve k'oˆ ma. Ngaˬ hui suh ve chaw shu awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon suh ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui suh ve chaw shu awˬ pon awˬ ceˬ, shu awˬ pon kanˉ te tuˬ awˬ pon suh ve, ngaˬ hui oˇ hk'e maˇ suh ve k'o, shu awˬ pon shu awˬ ceˬ te tuˬ chi haˍ ve le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui loꞈ la teˇ yanˇ htaˇ a shu yawˇ ve a loˍ, a shu ve dawˇ hk'aˇ teˇ yuˬ loꞈ la ve. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ka naˉ 25 hk'awꞈ k'awꞈ caˉ leh k'awꞈ k'oˆ tawˍ k'ai ve le. A shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, a shaꞈ g'a suh tuˬ yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ canˇ ve chaw lehˬ, co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ pon a shaꞈ yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ yoˬ k'oˆ le. K'oˆ gaˇ k'o, a shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ haꞈ ve chaw k'o, a shaꞈ g'a suh tuˬ yoˬ le. A shaꞈ haꞈ ve chaw chi hk'aˬ hk'e le ve chaw le k'oˆ le, miˬguiˬ chi hk'a peu-eˬ chaw chi teˇ co-e ma ceh tiˉ lehˬ ve k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ k'o mehˆ shiˍ nyi mawˬ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ ve le. Chi ve awˬ leuˉ lehˬ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ chi peuˬ k'o peuˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ mawˇ jehˬ hk'aˬ hk'e taw shaw hpoˆ g'a k'o, g'aˇ hteꞈ shaw hpoˆ ve paw sha paˍ chi teˇ g'aˇ hk'e le le, yawˇ miˬguiˬ shaw, mawˇ jehˬ teˇ g'uiˬ, miˬguiˬ teˇ g'uiˬ shaw hpoˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ nyi ma htaꞈ k'oˆ piˇ ve le. Nyi ma-oˬ, nawˬ lehˬ laiˉ hk'awꞈ awˬ pon mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shaw hpoˆ taˍ peuˬ. G'a jehˬ-oˬ, hk'a dehꞈ ca chehˇ dawˬ chehˇ-oˆ leh ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Chi yawˇ nyi ma shiˍ aꞈ k'oˆ piˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ ve, Chaw luˬ paˍ-oˬ, yaꞈ puiˉ hk'awꞈ nawˉ nawˬ ve co ha htaꞈ yuˬ hk'awꞈ tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ shaw hpoˆ taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ a shu ve mawˇ hpehꞈ tuˬ le tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Chi ve chaw a shaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve a shaꞈ haꞈ ve chaw le, mawˇ jehˬ htaꞈ shaw hpoˆ ve, awˬ leh meuˇ k'o loˍ ve sheˆ ve ceh tiˉ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Loˍ ve sheˆ ve chaw, miˬguiˬ hk'oˆ chi awˬ hk'oˆ lo loˍ ve sheˆ ceh tiˉ co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha geh g'a hpaˆ daꞈ ve, yawˇ ve co ha G'uiˬsha geh maˇ g'a chehˇ, chi loˍ ve sheˆ le. Leh a shaꞈ haꞈ ve chaw hk'aˬ hk'e le chaw le, miˬguiˬ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ pon awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ te ve k'oˆ ma. Miˬguiˬ ve taˇ heꞈ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ leh chi ve Yoˇhanˬ ve, Yoˇhanˬ liꞈ, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 2 ehˉ 16 le. Bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ teˇ mehˍ. Yoˇhanˬ liꞈ kaꞈ Yoˇhanˬ loˬ bvuhꞈ paˍ. 1 Yoˇhanˬ liꞈ kaꞈ Yoˇhanˬ loˬ yawˇ bvuhꞈ ve. Awˬ lawn teˇ lawn teˇ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le, miˬguiˬ ve awˬ liˇ chaw awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ te gaˇ ve maˇ k'oˆ, mehˆ shiˍ mawˬ leh heuˆ gaˇ ve maˇ k'oˆ, hpu shi mawˇ jehˬ htaꞈ pa taw nyi ma uiˍ ve maˇ k'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha lo tawˆ la ve maˇ heˆ, miˬguiˬ lo tawˆ la ve yoˬ k'oˆ leh, chi miˬguiˬ chaw yaˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve chaw chi miˬguiˬ a shu yawˇ awˬ pon a shaꞈ haꞈ ve le. A shu yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ canˇ ve chaw k'o, hk'aˬ hk'e le ve chaw le k'oˆ le, a shu yawˇ ve a shaꞈ canˇ ve chaw chaw, a shu yawˇ ve a loˍ awˬ pon g'a suh ve k'oˆ ma. A shu yawˇ ve a loˍ awˬ pon g'a suh ve, a shu yawˇ ve dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ g'a teh taˉ shuˍ ve. Luˉkaꞈ liꞈ kawˇ 23 k'oˆ taˍ ve le, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, teˇ nyi le le a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ k'oˆ le. Laꞈ ka taˆ ve teˇ maˬ chaw, nawˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve, nawˬ g'a hpfuhˇ chehˇ ve htaꞈ yuˇ hk'aꞈ tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Laꞈ ka taˆ ve chi teˇ maˬ chaw, laꞈ ka k'oˆ la chaw, oˇ ve awˬ tcuhˇ yaˇ chaw suh ve ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ ma. Laꞈ ka taˆ ve chaw chaw, shu mawˬ teˇ yanˇ htaˇ chi hpaˇ chi suh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, laꞈ ka chi oˇ ve awˬ tcuhˇ yaˇ chaw, chi ve chaw htaꞈ suhˉ jehˬ ve le. Suh ve teˇ hkehꞈ suhˉ jehˬ ve naˉ. Hk'e laꞈ ka taˆ chaw suh ve, suh ve k'oˆ ma. Chi ve Liꞈ hpu chi teˇ tawn chaw ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui ve a loˍ g'a suh ve k'oˆ ma. G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ paˍ gaˇ k'o le, g'aꞈ laˬ gaˇ k'o, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5 17 hk'aw k'oˆ le, hk'e te leh chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ leh, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ k'oˆ le. Hk'e te leh chaw teˇ g'aˇ ngaˬ hui suh ve chaw mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la leh ngaˬ hui a pa le a shaꞈ, a shaꞈ cawˬ la ve, ngaˬ hui a shaꞈ cawˬ la k'o, a shaꞈ cawˬ k'o g'a yeˬ tawˆ la naˉ. Hk'e ngaˬ hui suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui ve a loˍ teˇ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a yuˬ baˬ ve, chi awˬ peˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai ve chi k'oˆ gaˇ ve. Chi yoˬ, ngaˬ hui maˇ suh k'o ngaˬ hui ve a loˍ chi awˬ chehˇ shiˍ ve, ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ maˇ hpehꞈ shiˍ ve. Ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ teˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ yeˬ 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 tawˆ la leh awˬ cehˬ teˇ cehˬ ceh teˇ hpehꞈ chehˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Awˬ shiˍ g'a nawꞈ ve. Awˬ lawn k'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ngaˬ ca nyi teˇ htaˇ teˇ yanˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ yeˬ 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 taˇ la leh awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve maˇ cawˬ. Awˬ shiˍ g'a nawꞈ ve chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui a loˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a suh ve peuˬ leh ngaˬ hui yawˇ ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ shiˍ g'a nawꞈ ve. Awˬ shiˍ chi aˬ htoꞈ ma awˬ shiˍ le. Mehˆ shiˍ nyi mawˬ chehˇ ve awˬ shiˍ chi teˇ g'uiˬ maˇ heˆ mehˍ le. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve chi, bon yehˬ lonˉ daꞈ jaˇ te teh k'oˆ ve mehˍ le. Awˬ shiˍ chi co ha hpawˇ ve awˬ shiˍ, shu lawˇ kiˍ yaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ shiˍ ve chaw, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha shiˍ tuˬ awˬ pon, oˇ ve yoˬ awˬ shiˍ awˬ suhˉ k'oˆ ve, G'uiˬsha chiˇ taˇ piˇ tuˬ ve awˬ suhˉ k'oˆ ve, awˬ shaˉ hawˉ ve tuˉ taˇ tuˬ, lawˇ kiˍ yaˇ buiˇshaˆ naˆ chaw G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ shiˍ la ve ngaˬ hui htaꞈ pa taw leh oˇ ve yoˬ awˬ shiˍ. Leh Yoˇhanˬ liꞈ 15:8 kaꞈ k'oˆ a ve, Nawˬ hui awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve pa taw, ngaˬ Awˬ pa awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a leh, nawˬ hui htawˇ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve htaꞈ shu g'a mawˬ tuˬ yoˬ ce le. Ngaˬ hui ca g'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, ca nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, awˬ shiˍ g'a g'a nawꞈ ve, shu awˬ pon kanˉ g'a te ve, shu awˬ pon awˬ ceˬ g'a te ve, nawˬ shu awˬ pon awˬ ceˬ te g'a tuˬ chaw, nawˬ hk'aˬ hk'e le, nawˬ awˬ to g'a suh k'oˆ ma, nawˬ ve a loˍ g'a chiˇ baˬ ve, laꞈ ka g'a taˆ ve, laꞈ ka taˆ ve k'oˆ chaw, sha ve awˬ ceuˬ sha ve awˬ yanˍ maˇ heˆ. Laꞈ ka taˆ ve chi hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, chi ve ca shawˍ law k'o, chi ve shuˍ aꞈ hkehꞈ hk'e le le, shuˍ lonˉ aꞈ hkehꞈ ve aꞈ, teˇ hkehꞈ teˇ hkehꞈ hk'e te hkehꞈ k'ai ve aꞈ, hkehꞈ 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 k'ai k'o, mehˆ g'uiˬ kaꞈ g'a yaꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chi ve lehˬ ngaˬ hui htaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ g'a ve, G'uiˬsha geh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui Awˬ pa G'uiˬsha geh chehˇ tuˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ g'a ve, a shu yawˇ awˬ pon suh ve chaw leh a shu yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aw lo suh ve chaw k'o, G'uiˬsha geh co tiꞈ ha tiꞈ ve a shaꞈ g'a tuˬ yoˬ le. Chi teˇ shaˉ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui chi hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ g'a caˇ ve, g'a mawˬ ve, 26 hk'aw k'oˆ taˍ ve le. Ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ awˬ hk'aˇ suh g'a laˬ ve yoˬ. Ngaˬ chehˇ ve teˇ kaˬ lo ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw htawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve kanˉ htaꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ Awˬ pa taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ tuˬ yoˬ. Chi chaw ka tiꞈ shaˉ caˆ hk'e le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ na tcuh gaˇ leh, Liꞈ hpu chi teˇ tawn chi hk'a dehꞈ na ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ kaˬ lo chehˇ k'o, ngaˬ hui yawˇ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ taˇ na yaꞈ tcuh gaˇ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn Maꞈhtehˍ liꞈ 28, ka naˉ 20 k'o, hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ le. Ngaˬ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 28 chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh chehˇ ve mehˬ, yaꞈ nyi chehˇ ve mehˬ, shawˉ pawˍ chehˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi le le ngaˬ hui geh chehˇ ve k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yoˇhanˬ 12:26 chaw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh chehˇ tuˬ mehˬ, g'uˇ suhˍ hpawˇ ve mehˬ, yaꞈ nyi k'oˆ chehˇ ve mehˬ, chehˇ chi teˇ maˬ k'oˆ gaˇ k'o, hpehꞈ k'ai g'a puiˉ-aˆ. Nawˬ awˬ to awˬ hk'aw lo nawˬ a shaꞈ maˇ suh maˇ suh k'o le, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh maˇ g'a chehˇ-aˆ, hpehꞈ k'ai g'a puiˉ-aˆ. Chehˇ ve chi teˇ maˬ chi g'uˇ suhˍ hpawˇ ve le, อนาคต k'oˆ ve le chehˇ chi, yaꞈ nyi k'oˆ chehˇ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ kaˬ lo chehˇ le yaꞈ nyi, Awˬ pa G'uiˬsha mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve, chi ve chi awˬ ha ca shawˍ laˇ k'o, chi ve teˇ Liꞈ hpu chi teˇ tawn chaw, mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve chaꞈ k'oˆ ma le. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha k'oˆ ve, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha maˇ heˆ. Yoˇhanˬ 14 hk'aw, ehˉ 3 hk'aw k'oˆ le, ngaˬ hui yawˇ geh chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve a shaꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui ve a shu yawˇ ve awˬ pon a shu ve a loˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, G'uiˬsha geh g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ k'oˆ laˇ, ngaˬ k'oꞈ e leh nawˬ hui awˬ pon chehˇ kuiˬ ca gu taˍ peuˬ k'oˆ k'o, ngaˬ ve chehˇ kuiˬ lo nawˬ hui htawˇ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ leh nawˬ hui htaꞈ shiˍ k'oꞈ e tuˬ yoˬ. Chi ve cehˬ jaˇ le. Chi chaw mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ k'oˆ chehˇ ve mehˍ le, chehˇ tuˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh chehˇ tuˬ chaw, yaꞈ nyi chehˇ ve k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ mehˍ le. Maꞈhtehˍ 28, 20 k'oˆ chehˇ ve mehˍ, oˇ ve teˇ maˬ maˇ heˆ mehˍ. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ na yaꞈ tuˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ G'uiˬsha ka tiꞈ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve kanˉ 26 chi le. Aˬ htoꞈ ma le taˍ uiˍ taˍ mvuh laˇ tuˬ ve chaw, chi ve chaw laꞈ shawnˍ k'oˆ ma. Teˇ nyi k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ ngaˬ hui htaꞈ laꞈ shawnˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve ka tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e g'a te ve le. Ngaˬ hui te maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve, yawˇ ve a shaꞈ ngaˬ hui awˬ pon htaꞈ tanˇ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ tan htaꞈ hk'aˬ suh laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a ve, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw hk'a haꞈ yuˬ ve chaw, ngaˬ hui ve a shaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ oˇ ve maˇ luˬ maˇ sheˆ maˇ mehˉ k'ai tcuh tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ oˇ ve haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui g'a suh ve, a shu yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aw lo g'a suh ve, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ laꞈ ka g'a taˆ ve k'oˆ chaw g'a suh ve, oˇ hk'e te peuˬ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha geh awˬ laꞈ shawnˍ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chi ve hk'aˇ suh maˇ na yuˬ g'a k'o, maˇ te toˇ k'o, hpehꞈ k'ai g'a puiˉ aˆ. Awˬ leh meuˇ ngaˬ hui kaꞈ shu hk'e le laꞈ shawnˍ g'a ve maˇ shuˍ daꞈ ve ceh, shu G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui mvuhˇ naˆ hoꞈ hk'aw g'a chehˇ ve le naˍ, hpehꞈ k'ai g'a puiˉ aˆ. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ hkawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ leh, ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve chi le, a yehˉ uiˍ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve chi ve awˬ ceuˬ chi shehˆ ceuˬ chi. Hk'e ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ na g'a ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh teˇ g'aˇ teˇ geh bon lawˬ shaˍ le. Ngaˬ htaꞈ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ hui htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh yoˬ. Awˬ bon jaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh peuˬ leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui caˉ leh a shaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ ngaˬ hui kanˇ paˆ cawˬ ve, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ miˬguiˬ ve taˇ heꞈ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ ngaˬ hui htaꞈ beh tcuhˉ taˍ leh ngaˬ hui g'aˇ nuˇ leh ngaˬ hui nawˬ ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui kaꞈ te maˇ g'a ve, ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Caˉ leh nawˬ ve daꞈ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ shaˉ htehˍ laˇ leh, ngaˬ hui caˉ leh teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ pon a shaꞈ k'awꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ awˬ g'aˇ shaˉ htehˍ laˇ leh, ngaˬ hui kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a tuˬ, shu lawˇ kiˍ yaˇ nawˬ ve awˬ lawn htaꞈ shiˍ g'a tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ a shaꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hui caˉ leh maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh bon ca lawˬ la ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ chehˇ leh uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh hk'a g'aꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo yawˇ hui kuiˬ daꞈ cawˇ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ, yehˬ yaˇ ka yaˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh awˬ hk'oˆ lo lawˬ ve yoˬ. A menˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh.